малайҙар, Әйүйә ҡаласығына рәхим итегеҙ! Сәләм! Дуҫтарым, мин һеҙҙе Һүҙ үреү тигән уйында ҡатнашырға саҡырам. Уйын, уйын. Тыңлағыҙ. Алма. Ә хәҙер шундай һүҙ уйлағыҙ. Ул алма һүҙенең һуңғы ижегенән башланһын. Хәрбикә, әйҙә һин башла. Әһә, әллә башламаҫ тиеңме? Хәҙер әйтәм. Матур! Дөрөҫмө? Нисек уйлайһығыҙ? Эйе, дөрөҫ. Дөрөҫ. Хәҙер тағы ла бер яңы һүҙ уйлағыҙ. Ул да был һүҙҙең һуңғы ижегенән башланһын. Тур. Ә хәҙер мин әйтәм, йәме? Йә. Турғай. Дөрөҫ, эйе. Дөрөҫ. Так, хәҙер минең сиратмы шул? Эйе. Ғайса. Афарин! Малай ҡыҙыҡ уйын. Һүҙҙәр бер-береһенә үрелеп кенә бара. Ҡыҙҙар, малайҙар, артабан һүҙ үреүҙе һеҙгә тапшырабыҙ. Ниндәй һүҙҙәр килеп сыҡҡанын беҙгә хәбәр итерһегеҙ, йәме? Беҙҙең менән бергә ҡалығыҙ. Әйүйә ҡаласығы буйлап сәйәхәтебеҙҙе дауам итәбеҙ. Дуҫтарым, сер итеп кенә әйтәм. Бөгөн беҙ һеҙҙең менән Әйүйә ҡаласығының иң буталсыҡ урамы буйлап сәйәхәт итәсәкбеҙ. Был урамда аҡ тиһәң, ҡара тиеүсе һүҙҙәр йәшәй. Антонимдар бер бәхәстә лә ал бирмәй үҙҙәре. Эйеме, дуҫтарым? Юҡ! Әйттем бит, шаяндар. Йә, таныштырығыҙ инде үҙегеҙ менән. Мин беренсе, беренсе. Антоним. Отоп алдым мин бер һүҙ, антоним, антоним. Антонимды белергә бик үк кәрәк тиеүем. Афарин! Яҡшы малай, насар малай. Ҡайҙа бында антоним? Яҡшы менән дуҫ булырға бик тә кәрәк тиеүем. Афарин! Шәп булды. Изге кеше, яуыз кеше. Ерҙә бик күп антоним. Антонимды айырғас, үҫә бара аҡылым. Афарин! Шәп булды. Вәт шулай. Мына ниндәй шәп һүҙҙәр йәшәй икән дә был урамда. Әйҙәгеҙ бергәләп ҡабатлайыҡ әле. Әйҙәгеҙ. Антоним, Антоним. яҡшы, насар, Яҡшы, насар. изге, яуыз, Изге, яуыз. Ә нишләп һин уларҙы тиҫкәре тейһең? Мына тигән һүҙҙәр бәхәсләшергә ярата. Килешәм, килешәм, дуҫтарым. Мына шундай ҡапма-ҡаршы мәғәнәлә ҡулланылған һүҙҙәрҙе антонимдар тип йөрөтәләр ҙә инде. Бигерәк тә әкиәттә, нәфис әҙәбиәттә хис-тойғоно нығыраҡ сағылдырыр, хәл-ваҡиғаларҙы ҡапма-ҡаршылыҡта күрһәтер өсөн уларҙы йыш ҡулланалар. Әйҙәгеҙ бергәләп. Дуҫтарым, тиҫкәре һүҙҙәр әйтешеү тигән уйын уйнап алайыҡмы? Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ. Улайһа тыңлағыҙ. Таҙа, Бысраҡ. Дөрөҫ әйттеләр бит. Эйе. Батҡаҡ. Эйе, артабан тыңлағыҙ. Бейек, Мин әйтәм. Тәпәш. Мин булмайым. йыуан, Йыуан. Үҙем әйтәм. Нәҙек. Яҙыҡ. Дөрөҫ әйтте бит. Мине лә тыңлағыҙ әле. Эҫе. Һыуыҡ. Дөрөҫ. Һыуыҡ. Өшөш. ҡараңғы, Яҡты. Эйе, яҡты. Яп-яҡты. Үткән дәрестә синонимдар менән дә танышҡайныҡ. Иҫләйһегеҙме? Эйе. Эйе. Хәҙер мин һеҙгә берәй һүҙ әйтәм. Һеҙ башта шул һүҙҙең синонимын, аҙаҡ антонимын табығыҙ. Таҙа, Мин әйтәм. Синонимы бөхтә була. Керһеҙ. Бысраҡ. Алама. Эйе, шул дөрөҫ бит. ҙур, Оло. дөрөҫ, Салауат, дөрөҫ, Тағын, тағын, тағын. Дәү. Бәләкәй. Ваҡ. яҡшы, Яҡшы. Наҙгөл нисек уйлайһың? Арыу. Һәйбәт. Шәп. Насал. Яман. Ҡалай тиҙ генә эшләнегеҙ ҙә ҡуйҙығыҙ ул. Хәҙер мин һеҙгә төрлө һүҙҙәр әйтәм. Шуларҙан һөйләмдәр төҙөр кәрәк. Йомарт, һаран, уҫал, йыуаш. Мин, мин башлайым. Наҙгөл бигерәк йомарт, хатта ҡурсағын да йәлләмәй. Ивит. Мин дә һаран түгелсе, теләһәңме, машина бирәм. Анау кәзә бигерәк һөҙөшкәк, ныҡ уҫал. Уҫал инде. Йыуаш булһа, малайҙар мөгөҙөнә йәбешер ине. Дә. Әкиәт һөйләйһегеҙме ни? Рәхәтләнеп тыңланым һеҙҙе. Ура! Мөгөҙ тигәндә, шул турала әйҙәгеҙ әле тиҙәйткес әйтеп алайыҡ. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ. Беҙҙең үгеҙебеҙ үҙебеҙҙеке, мөгөҙө үгеҙебеҙҙеке. Беҙҙең үгеҙебеҙ үҙебеҙҙеке, мөгөҙҙө үгеҙебеҙҙеке. Тағы ла шәберәк. Беҙҙең үгеҙебеҙ үҙебеҙҙеке, мөгөҙҙө үгеҙебеҙҙеке. Буталды. Телегеҙ арып киткәндер. Әйҙәгеҙ бармаҡтарға ла күнегеү эшләп алайыҡ. Әйҙәгеҙ. Күрәгеҙме, алдығыҙҙа антонимдар яҙылған карточкалар буталышып ята. Эйе. Хәҙер шуларҙы парлар кәрәк. Ышанам, булдырырһығыҙ. Яй, шәп була бит. Ҡыҫҡа, оҙон, дөрөҫ, дөрөҫ. Дөрөҫ, ҡара, аҡ. Яй, шәп, оҙон, ҡыҫҡа. Һәм йылы, һыуыҡ. Килеп сыҡты, әйе, килеп сыҡты. Әйҙәгеҙ әле уҡып күрһәтегеҙ миңә. Ҡара, аҡ, яй, шәп, оҙон, ҡыҫҡа, йылы, һыуыҡ. Бына бит беҙҙең ҡулдан да Телдән дә килә. Һүҙ Уф, арытты. Килегеҙ, дуҫтарым, яҡыныраҡ. Бармаҡ уйындары уйнап алайыҡ. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ ҙә, бына ошайтып башта күбәләк эшләйбеҙ. Устар тура һәм ҡаты. Ҡатырҙығыҙмы Эйе, устарҙы? ҡатырҙыҡ. Хәҙер күбәләк оса икән ти. Бармаҡтарҙы бөгөргә ярамай. Йә, күрһәтегеҙ әле, күбәләк нисек итеп оса? Ошолай итеп оса. Осто, осто, осто күбәләк. Осоп китеп бара икән ти. Сәскәгә ултырҙы. Ап. Тер. Минеке лә сәскә ултырҙы. Йәгеҙ, йәгеҙ, йәгеҙ. Күбәләктәр осто, осто, остолар ҙа ти, ҡошҡа әйләнделәр ти, бына ҡошҡа. Ҡоштар ҡанаттарын елпеп тороп осалар, шәп итеп осалар. Минең бөркөтөм шәп итеп оса. Йәле, күрһәт нисек итеп оса. Минең ҡарлуғас. Минең һандуғас. Арынымы ҡулығыҙ? Арыны. Әйҙәгеҙ ҡулдарҙы ялыттырып алайыҡ. Бик шәп килеп сыҡты, афарин. Ә хәҙер уң ҡулдың бармаҡтарын, ҡайҙа беҙҙең уң ҡулыбыҙ? Эйе, Бына бына. уң ҡулдың бармаҡтарын һул ҡулдың усына алабыҙ. Бына шулай итеп. Алдығыҙмы? Эйе. Ҡарағыҙ әле, был ҡош ояһы. Оя килеп сыға. Эйе. Ә бына был, ҡарағыҙ әле, ҡарағыҙ, ҡошсоҡтары ауыҙҙарын асып, ашайбыҙ, ашайбыҙ тиҙәр. Асыҡтыҡ, әсәй, һин ҡайҙа? Сип, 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 сип тип ҡысҡыралар. Сип, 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 сип. Алыштырабыҙ ҡулдарҙы. Һин ҡайҙа? Беҙ һине асыҡтыҡ. Асыҡтыҡ, әсәй, ҡайт тиҙерәк. Беҙгә ашарға кил. Ял Шәп килеп сыҡты. Күбәләк тә, ҡош та, оя ла, ҡош балалары ла бик һәйбәт килеп сыҡты. Ә хәҙер беҙ һеҙҙең менән тағы ла бер хәтәр шәп уйын уйнап алабыҙ. Әйҙәгеҙ. Бына һәр кем үҙенә ошо күбәләкте алһын әле. Миңә? Бына миңә һары төҫтәге күбәләк. Кемдең күбәләге алыҫҡараҡ оса тип атала был уйын. Тоттоғоҙ ошо әйтеп. Хәҙер ныҡ итеп тереп эскә һауа тултырабыҙ ҙа шуны өрөп сығарабыҙ. Кемдең күбәләге алыҫҡа алыҫҡа осор икән? Минең күбәләк иң етеҙе. Йә, Наҙгөл, осороп күрһәт әле. Шәп беҙҙең күбәләктәр, эйе. Әйҙә, хәҙер беҙ Салауат, әйҙәгеҙ. Ура! Һаулығыҙ, инде күбәләктәр арығандыр, ятһындар. Беҙ ҙә арып киттек, шулай бит? Эйе. Ҡарағыҙ әле, ҡарағыҙ, ҡарағыҙ. Мин йылы ғына бер ҡояш нуры тоттом. Ой, ниндәй йылы ғына. Ой, мин дә тоттом. Әйҙәгеҙ шуны бер-беребеҙгә бирәйек. Салауат, тот, мә, мә ҡояш. Мә, Хәрбикә. Мә, Хәрбикә. Мин һиңә. Нурҙарыбыҙҙы ҡуштыҡ. Эйе. Эйе. Ҡарай, был нур менән ипләп кенә Салауаттың битен һыйпайым йомшаҡ итеп. Хәрбикәнеке. Ой, рәхмәт. Наҙгөл. Дуҫтарым, тотоғоҙ, һеҙгә лә ырғытабыҙ. Әйҙәгеҙ. Ап, тоттоғоҙмо? Ура! Тоттоҡ бит. Дуҫтарым, бөгөн беҙ һеҙҙең менән Әйүя ҡаласығының Антонимдар урамы буйлап сәйәхәт иттек. Был урамда иң тиҫкәре һүҙҙәр йәшәй. Бәхәсләшергә яраталар. Эйе тиһәң, юҡ тиҙәр, юҡ тиһәң, эйе тиҙәр. Әйҙәгеҙ әле шул һүҙҙәрҙе тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайыҡ. Яҡшы, насар. Яҡшы, насар. Изге, яуыз. Изге, яуыз. Таҙа, бысраҡ. Таҙа, бысраҡ. Бейек, тәпәш. Бейек, тәпәш. Йыуан, нәҙек. Йыуан, нәҙек. Эҫе, һыуыҡ. Эҫе, һыуыҡ. Ҡыҙҙар, малайҙар, хәҙер мин һеҙгә шәп кенә мәҡәл әйтәм. Антонимдарҙы табығыҙ. Тыңлағыҙ. Аҡ эттең бәләһе ҡара эткә. Уйлағыҙ. Эттең бәләһе ҡара эт. Аҡ эт, ҡара эт. Афарин, үҫкәндәр. Тимәк, антонимдар урамы буйлап сәйәхәтебеҙ бушҡа үтмәгән. Эйе. Яҡшы үҙләштергәнһегеҙ. Ә хәҙергә хушлашайыҡ инде. Гөлназ апай көтөп тор. Ҡыҙҙар, малайҙар, иҫләйһегеҙме? Тапшырыуҙың башында һүҙ үреү тигән уйын уйнағайныҡ. Алма тигән һүҙҙең һуңғы ишегенән башлағайныҡ. Ниндәй һүҙҙәр килеп сыҡты әле? Матур, Матур, турғай, турғай, ғайса. ғайса. Артабан һүҙ үреүҙе һеҙгә тапшырабыҙ. Ниндәй һүҙҙәр килеп сыҡҡанын беҙгә хәбәр итерһегеҙ, йәме? Ә хәҙергә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ! Мөғжизәле хәрефтәр илендә осрашҡанға тиклем, дуҫтарым, хушығыҙ!